Acara ini disponsori oleh Pamirsa, sampun sué margi nuju Pura Segara Rupek, Désa Sumber Klampok, Kecamatan Grogak, dahat kaon. Kawéntenan margi sané wénten ring wewidangan Taman Nasional Bali Barat, TNBB inucap, sadurungnyané méweh kalintangin palinggihan. Nanging rauh mangkin margi kaon inucap sampun ngawit kabecikang. Pemkab Buléléng daweg punika kantun kasayubin olih Putu Agus Suratnyana miwah Dokter Nyoman Sucitra ring warsa 2021 antuk ngrincikang program mecikang margi inucap. Pamuputnyané, anggaran perbaikan sané kaajuang majeng Gubernur Bali Wayan Koster polih 5 miliar. Saking dana bantuan keuangan khusus utawi BKK Pemerintah Provinsi Bali, Buléléng ngalokasiang dana sairing 100 juta rupiah. Malarapan jinah wantun inucap, margi kaon sampun ngawit kabecikang. Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Tata Ruang PUTR Buléléng, Putu Adipta Eka Putra maosang, lantang margi nuju Pura Segara Rupek kantos 15 kilometer. Indik statusnyané kakepah dados margi duén kabupatén, provinsi saha TNBB. Anutin sané sampun kacumpuin, utsaha mecikang margi punika kakawitin warsané mangkin, salantang 3,5 kilometer. Ring kawéntenan utsaha mecikang margi warsané mangkin, majanten sampun mamargi 6 kilometer. Antuk margi sané tiosan, Buléléng karencanayang pacang mawali ngusulang mangdané sida molihang anggaran ring warsa selanturnyané. Anutin pangrencana miwah detail engineering design utawi DED, konstruksi jalan sané kawangun nganggé aspal hot mix. Lianan punika, kawewehin taler sisin margi nganggé konstruksi rabat beton, jimbarnyané makatah 3,5 kantos 4 meter. Anut ring kontrak, pamargi puniki sampun mamargi bulan Agustus sané lintang, tur kaaptiang sida puput miwah sida kanggén ring bulan Désémber warsa 2022. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.